Caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Tampi lunglawmnak ka ngei. Hmasa bik ah hi bantukin damnak kan petu, hi bantukin NCMC Khrihfa bu mipi hika hmun nan chuah khawhnak ding caah damnak lawng te si lo, nan lamkalnak, motor nan mawnghnak, ṭha nan i citnak, bus nan i citnak chungin lam a kan hruaitu Pathian sinah ka lawm i cu lawng te si lo, ka rian ṭuan ti hawi pastor le hna cung zongah ka lawm. Cun NCMC Khrihfa upa chairman in khi nu upa Sunday school upa tiangin nan cungah pumpak in tampi ka lawm ti kha hmasa bik ah kan chim. A pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak ah NCCAB kan rianṭuannak ah hika hmun in rianṭuan ti hawi nubu siseh, mino si hna seh, cun upa lei si hna seh, nan cung cio zongah tampi lunglawmhnak kan ngei ti hi vun chim ka duh. Bible ca chung kan vun luh hlan ah atu hi sullam pakhat le cheu bak kan kal cang i a tangmi cu keimah caan si ko rua. Zanlei appointment a ngeimi ti aw an pakhat hmanh ka thei lo caah keimah nih ka mong khawh chung ka mong lai. Ni a tlak hlan lo paoh cu khua mui ri lo tinak si. Cucaah cun cu ni a tlak hlan lo paoh ka chim khawh chung ka rak i zuam lai timi kha vun chim ka duh. Cun NCC, sorry, rak ka theithiam u law, NCMC ka ti duhnak kha NCCF zong dah a chuak kho men. Cun ka kaan chuak lengmang mi a si caah nan ka theihthiam piaknak NCCF ka ti paoh ah NCMC a tinak si ko hi timi tu kha ka theihthiam piak u law ti kha vun chim ka duh. NCMC ah thonghnih le kum riat kum official ten phung ka chim in nihin hi a voi hnihnak a si. Tampi ka lawm. Ca kaat lak te ah khan a program tete a um i ka rat ah khan ai tong sual i ti bantukin a ra lo kho a ra lo caah ka chim timi kha cu a um pah lengmang ko. Naite zong ah khan CND ah voikhat ka chim ko kha. Kha bantuk tete ka chim loin NCMC ah hin a voi hnihnak ka chim hi a si. Cucaah cun tampi kai lawm i Pathian bia hi cu atu keimah nih ka chim dingmi nan pastor pa nih kan hnu zar khan an ka chim kanh cang i mifim mithiam kan timi hna tampi nih kan keimah hmai ah an rak chim cang. Hi kum riat chungah kan zoh tikah cucaah cun keimah nih tampi chim ding hi ka ngei lem hnga lo. A ruang cu kan pale a zaza kan timi hna fimthiamnak in a zaza Pathian rianṭuannak in kan timi hna nih hi pulpit te hi an hman lengmang mi si. Sihmanhsehlaw cu a zaza pawl nih an hman ve mi chungah hmannak nawl nan ka pekmi hrimhrim NCMC Khrihfabu cungah lawmhnak kha vun nawl ṭhan ka duh. Cun atu tan hi ka ratnak le ka chuahnak hi ai dang timi keimah tein kai theihmi cu thawngtha ka chim hlan ah ka rak i tim lio ah khan chim ning ka rak i timmi kha cu khongsin a dang a si. Hi ka hin kan ka rak phanh than ah cun pastor le sualphawt kha si loin topic an ka pe lo. Keimah nih le vanthat ka ti ve keimah duh te ka rak i thim. Sinain Pathian nih a vun ka mer ṭhan i hika in nan tlangtar te kha ka vun i char ṭhannak a si. Nan tlangtar te hi Pathian bia a si ve bantukin a ṭha ngaimi thil a si ve fawn. Cucu a zeite khi dah na duh tiah rak ka hal law a lung in kan rel ahcun tampi ko lai. Sinain cu chungah a lam kip in timi te kha lak ka duh. An hnu lei kha nanmah nih peh te u, am hai lei kha rak rel te u. Kei ka lak duhmi cu a lam kip in timi tu kha ka vun char lai i phun thum in ka vun langhter te lai timi kha tutan hi kan tlangthar siseh law. Cun atu nai ah keimah nih ka duh ngaimi thla te kei hi thlabupi chungin thla hi tampi a um i mah le duh ceu kha si mu. Ka duhmi hi namat pakhatnak ah 41 kha si. Ka rethei tik zongah ka rethei tik ah hin ka zoh tawnmi cu a leng khi si cang. Minung ah i zoh awkah ka ngei ti lo. Ka ngaihchiat caan ah ka chunglei hna ka ngai hna lo tinak si lo. Cu lio ah ka zoh tawnmi cu a leng kha si. Cu tikah tha kai lak than lengmang mi cu aw hi thil Thingkung pawl hramkung hram hna ka hmuh pangpar hna ka vun hmuh ah Bawipa i thil ser hi tluk rera a ṭhat hi tluk in dakaw a ṭhat cu ziah anmah hna nak hmanh in a man sunglawi deuh in a ka chiahmi keimah cu hi vawlei ka nun chung i hi nihin can te ah cu sumlam te ah ka tonmi kong ahcun ka lung a dong hnga timi kha thazaang kaa laknak a si. Cun a ra ṭhan i a zei paoh ka tuah lai ka ti tikah ka nunnak ah thil pakhat khat ka vun i mer cang lai ka vun tuah cang lai ka ti tikah cun 35 kha ka hla mei la si fawn. Bawipa thangṭhat loin zeihmanh ka tuah kho lo timi kai fiang tuk. Bawipa thangṭhat lawnglawng hi ka rian a si i Bawipa thangṭhat lawnglawng hi ka ṭuan khawhmi si i Bawipa thangṭhat lawng hi keimah kai pe ka kal khawhnak a si timi kai fiang tuk. Cun cu chungah pakhat a um rihmi cu atu nai kan sakmi te kha si. Kan sak cang. Voi ah a kong cu tlawmpal te ka chim cang i Jovik ah U Thawng a ruak kan thlah lio ah tlawmpal te ka chim cang. Cucu thla nambat thlabupi 332 hi a si. Hihi a tuanbia hi thla kan sak tikah a tuanbia hi rak rak thei cio hna usil ti hi ka duh ngaingai. Kei cu ka uat na ve bantukin ka rel tawn. A tialtu pa hi Sapa Fort ti si. 1820 hrawng ah a chuak. I ani hi mirum ngaingai a si. American ah company pali a ngeimi a si. Cu a umnak hmun cu Chicago a si. Cu lio chan ah minthang ngaimi Pathian rianṭuantu cu D.L. Moody ti si. Cu D.L. Moody a rianṭuannak hi a hnu ah fek fek tein a dirtu cu cu pa cu a si. Asinain a tawinak ka mun chim lai. Asinain thong ni le 1850 hrawnghrang ah D.L. Moody nih England ah phungchim dingah crusade nganpi ai timh. Cu ai tim lio ah khan amah zong kal a duh, a chungkhat tein fanu pathum a nei, nupi pakhat a nei, pahnih si lo mu pakhat pakhat a nei. Cucu amah he kal ti ding an si nain an kal kho lo. A ruang cu amah kha a rian kong company rian ah tlawmpal te a ruang a neih caah a kal kho lo. I a nupi le le a fale pathum ka rak kal chung a ti. An kal i an England an phan lai te meng 50 hrawnghrang a duh ah ti si. An tinbaw cu a tla. A dih a chungkhar vialte Pathian thangṭhat ding an kalnak si ka mu. A dih. An tinnak hmun an phan kho lo. Ule nau hna ruat hmanh u minung kan i dangnak hi Pathian fale hna le Pathian fale a si lomi hna. Anih i a dirnak a dirmi cu tinbaw chung khan a dir a leng a chuak i a leng ah a zoh. A zoh lo ah lio ah hawi dang si selaw kanmah hna si u selaw ti kha kan zoh hnga. A zawn kha kan zoh hnga. Ani cu a si lo van tu a zoh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuka i a tialmi a hla te kha zangfah te. A hla hin kan zoh a si cun kan hmuh khawhmi cu ka thlarau ca a ṭha timi a si. Zeitindah ti khawh hnga? Minung sinah a si kho lo. Zeitindah tuar khawh lai? A company nih le a sunglei khan a si. A pekmi phaisa a hmannak nih le D.L. Moody rianṭuannak a si fawn. A pyawngpian tung. Crusade kai ding ah Pathian thawngṭha bia ngai ding ah ai timi a chungkhar le a nupi a dawt tukmi a nupi Pathian nih rosung a pekmi a fanu pathum a um ti lo. A dih. A nunnak ah zero. Cu lio i a tialmi te hla kha atu nai ah kan sakmi a si. A vei kha a ca te kha mu. A ca te kha rak rel u kan sa than ti lai lo a can kan ngai atu lei kan sak cang caah voi dang rak sa than te. Ruat tuah hi kan tlangkhannak ka vun rel lai. Tidai bantukin ka lam a daih tikah tik le Ngaihchiatnak tilet thawh tikah zeikip si si hna seh, ka cung a tlungmi kha ka thlarau caah an tha dih ko. Kan ti kho maw? Hi thla te hi cu hnu ah hi hnu ah thlabupi kan sak tikah zaangfaten a bia te hi kan ruah chih peng ahcun kan nunnak tampi atu nai 461 cu a chim cang i kan nolh ti lai lo. I ka chim duh bikmi cu hi thla tein kan nunnak in keimah ka nunnak ah tampi bia a ka ruah timi ka si. Cucaah cun nannih zong hi thla te hi hmailei ah rak sa ve lengmang u law hika hmun zong ah siseh nanmah lawng te nan um tik zong ah siseh rak nawl zungzal u ti kha kun cham chih kun chap chih ka duh. Cu hna pathum cu keimah ka thla meila a si timi kha thlabu chung he kun pe ka duh. Thla kan cam ta lai. Bawipa ka lawm chan ṭha na ka pe. Na hmai ka dir cang, ngaitu ding zong hika hmun ah an tling cang. Keimah i chim khawhnak pakhat hmanh a um lo. A ruang na cathiang a thuk a kau tuk. Hngalhnak nih a phan khomi a si lo, fimnak nih a hngalh khomi a si lo. Kan chim khawhmi nih a daih ding a si lo. Kan phuan khawhmi nih a za ding a si lo. Cucaah cun nangmah thim thiam bawm kan in hau, kan in hal. Thlarau kan bawm rih ko, kan lai ah rak um law a thuk a kaumi na bia thiang hi a chimtu keimah in siseh a ngaitu zapi nunnak ah kan i fian khawhnak ding caah chunglei mi kan auter, chunglei hna kan theihter. Na lianngannak sungpannak nangmah ca si ko seh. Na Fapa Jesuh Khrih min kan awt le kan Pa Pathian. Amen. Atu nai kan kan cathiang kan relmi kha kan zoh tikah Jesuh Khrih ah a lam kip in nan peh te lai ka ti cang kha mu. Jesuh Khrih ah ti kha si. Sinain a lam kip ah zeicahdah lak ka duh? Nihin ah kanmah Khrihfa a simi nangmah le keimah hi khuika in dah kan i thawh? Kan nu paw chung in maw kan i thawh? Asiloah Pathian i nawlpeknak chung in dah kan i thawh? Asiloah Pathian amah biatak ah dah kan i thawh? Timi kha vun ruat ta usih ti ka duh. Hi Khrihfabu ah kan sinak ah hin nangmah le keimah i hi ka rak um hna hlah usih law hi Khrihfabu hi a um kho hnga lo. Nangmah le keimah hi um hlah usih law Jesuh Khrih khamhnak zong hi a tuan Jesuh Khrih a tuar hau hnga lo, rak tuah zong a hau hnga lo. Jesuh Khrih khamhnak a herhnak le Jesuh Khrih kan herhnak le Jesuh Khrih a rat a herhnak cu nangmah le keimah hmangin Bawipa nih lianngan sunparnak langhter duh caah si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan hngalh a hau. Cu kan zumh cang ko. Jesuh Khrih a fale kan ti, kanmah le kanmah zong Khrihfa kan ti. Khrihfa ai thawknak hi lamkaltu 11 in a si. Velngeihnak chan in ai thawkmi a si. Cucu zong cu velngeihnak chan kan ti zong ahcun aho nih dah bunhmi dah a si? Midang nih a kan bunhmi kan si. Cucaah cun nangmah le keimah a lamkip in kan thancho khawhnak dingah a lamkip in kan hlawhtlin khawhnak dingah a lamkip in thluachuah kan hmuh khawhnak dingah a lamkip in kan dam khawhnak dingah a lamkip in thil kan tuah khawhnak dingah a lamkip in kan si khawhnak dingah nangmah na chuah a hau. Keimah ka chuah a hau. Khoika na kan chuah lai? Na sining tein na chuah hau. Si ko lo me? Kha ka vun chim lai zei ca kan chuah hau. Bible ca ka vun nawl than te lo. Rak rel u inn an phan tikah Genesis 12 a ngan 12 a hme pakhat i relnak pakhat pakhat in pahnih Genesis 17 pakhat in pariat cun Luke a ngan panga a hme pakhat in pali un rel ceu ka kha. Cun Abraham kha Bawipa nih thluachuah ka pek cang lai a ti tikah Abram ti si Abraham sari lo mu Abram ti si. Ani hi zum lotu chungin atu chan i bia ahcun zum lotu chungin a chuakmi a ṭhangmi minung a si. Bawipa nih a thim. Asiloah Bawipa nih a kawh. Abram timi tu cu tampi nih mifim hna nih asiloah Hebrew min in an lak i an pekmi min a si caah Abram timi cu highest father ti si. Lai holh in cun a sangmi pa kan ti lai maw? Zeitindah ka bawm tuah Pastor pahnih hna high father ti si. Asiloah great father ti si. A nganmi pa tinak si. Abram a si lio ah khan Bawipa nih a auh tikah cun cu lio ah cun Bawipa nih kan Lai Cathiang ah hin Lai Cathiang tialnak hi a hmaan le a hmaan lo kha ka chim duhmi si lo i ka lak duhmi cu Today English Version chung ta kha lak ka duh. Cu Bawipa nih a kawi i a nu le a pa cungah khaka cungah khan a chim in ka chim lai i a nu le a pa inn chungin a chuah a hau. A chuah khat a u le nau chungin a chuah a hau. A cing le la chung zongin a chuah a hau. Number pakhatnak ah cu i a chuah lawng te ah khan a pahnihnak ah I will make you into a great nation. I will make you nangmah ti si pumpak pakhat ca lawng te a si. Cun a pahnihnak ah I will bless you. Nangmah thluachuah kan in pek lai. Nangmah ti si mu pumpak. Cu lawng te si lo. Mi vialte ca i pa ah na si lai. Fa tampi pa si lai tinak si cu. Cu nangmah cu a ti. Nangmah cu thluachuah a cotu pa na si lai ti. Kha amah pumpak ca lawng te a si. Sinain Abram kha a chuak cang maw? A chuak rih lo. A lam kip in timi kha hika zawn te hin amah pumpak ca a rak pekmi hmasa a rak chuahter i a pekmi hna cu zeitin a si? Thluachuah pa pakhat in a nganmi pa Laihon direct in ka leh lai i rak ka theithiam u nanmah tu rak leh ṭhan u hi father Cun thluachuah kan in pek lai a ti. Miphun ngan ah kan in cher lai a ti. Amah kha ti mu tefa ai ter rih lo. Cun nangmah hrimhrim kha thluachuah kan in pek lai a ti. A chuah hlan ah a biakam mi si. Cu ve bantukin a tawinak in ka vun kal lai i cu ve bantuk ni le hi ka zawn te ah a kan duh pekmi cu nangmah le keimah kan nunnak ah Khrihfabu ah kan umnak ah cu lawng te cu Khrihfabu cawlcanghnak activity ah kan i teltumnak ah hin nangmah i na chungkhar le nangmah i na pawngkam na hawi le na kom le cun nangmah i a naihnemmi na group a si lai maw na block kan ti lai maw na zatkot kan ti lai maw cu chungin kan hmasa bik ah nangmah hrimhrim kha nangmah pumpak in na chuahter hrimhrim a hau a zeizei na kan chuah lai Khrihfabu ah meeting kan tuah tikah maw keimah duh bang tuk sa tung hol ka lo cang waya keimah duh bak khi si seh ti lungput kan chuah ta ka hau Khrihfabu ah mu Khrihfabu kan si caah Khrihfabu kong ka chim lai cu chungin na chuah hau a pa nih a hloh ko lai a u le nau zong an hloh ko lai a dangdang zong an hloh ko lai nangmah zong cu cu tlaihtleng te nih cun nangmah kha an in ṭem ko lai u le nau chuak tak usih kan chuah hlan ahcun kan Khrihfabu zeitik hmanh ah ai nuam lai lo atu nai praise and worship ah khan aho de na hmuh aho de na ngai hi ka praise and worship leader pawl mo hi hruaitu hna dah kei ka pawng ah dirmi putuan sami man ka thei lo keimah ka sakmi le ka hmuhmi cu Pathian rianṭuannak ka cung i a langmi lawngte ka si Bawipa mi thangṭhat si ko seh nangmah na chuah hau keimah ka chuah hau a ka ṭemṭawntu vialte chungin keimah ka rak chuah hau a chungkhat phung ning in cun khatlei bia in Abraham Abraham kong kha kan chim cun khatlei in biak lo tu a si kha Pathian tu na aumi si kha piongpian a si kha ka Kan nih sin hna si lo kan duh hnga maw? Buddha dan pawl nih cun an duh lo i atu zeidah an tuah? Hrem ding ah kan timh kha mu. Cu Buddha in Khrihfa a lutmi hna hrem ding tu ah annih cu khuan khan cu Abram cu si lo kha a chuah tak. Tak lei a ti lo kan kam kan pek lai dingmi ram ah na kal awk ah si ko. Ai fiang lo. A ti cha lomi ram ah khan a kalpi mi si. Ai fiang lomi hmun ah kalter a kan duh. Nang le kei zong thazing kong hi zeihmanh kan thei lo. A ra lai dingmi kum caah hi NCMC Khrihfabu a si lo ah keimah pumpak hi khoika dah ka kal lai timi kai thei lo na tein i timh khawh cu kan si ko na tein kan phan laimi ai fiang lomi minung kan si. Sihmanhsehlaw Pathian biatak a cungah khan atu nai kan catlang te hin kan ni cu dawtnak lungthin biatak kha Biatak timi cu zei? Khrihfa upa nih khuan khanmi kha si lo koi. Kan constitution a si fawn lo, kan bylaw a si fawn lo. Biatak ti cu amah Pathian bia a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi chungah hin kan nun i hi chungin nangmah kha Pathian nih bia an in ruahmi nangmah an in kawhnak kha na theihnak bantuk tein na kal ding kha na chuah ding kha Bawipa nih a duhmi si. Cawnpiak siseh law a dithial deuh in ka chim hnga mu. Kha a si cun Abraham cu a chuak cang. Ai fiang lo, a kalnak ding ai fiang lo. Sinan Bawipa nih a tining tein a chuak i a rak ra. Am he, a sorry, a ngan, Genesis ngan 17 a phan ah khan cun zeidah ti cang? A nun a nunnak ai thlen hlan ah zeidah ai thlen cang? A min ai thlen cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Peter min in Pathian fa a cang cang. Abram min in Abraham tiah a ti. Kha Abram lio ahcun high father, great father tiah a ti nain Abraham a vun ti le cangka in zeidah a min cu si cang? Father of many, father of multitude ti si cang. A ti duhnak cu mi tampi i pa khat le bia in kan chim cu zumtu vialte i pa tinak si. Cun multi timi hi a um rih. Definition kan zoh tikah tampi in hrilhfiah khawh a si. A tam tuk liangluang. A lam kip in pa a si dingmi pa a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nang le kei hi ni na Khrihfa kan sinak hi a lam kip in nangmah na nunnak hrimhrim kan Bawipa nih thlen ta lo hrimhrim in a si kho lo. Khrihfa kan sinak ah lam kan kal kho lai lo. A fiang ngaimi cu nunnak hlun in nunnak thar ah sualmi chungin sual luatmi khamnak ah Jesuh Khrih nih a ṭuan cangmi rian ah na bawi kho lo, ka bawi kho lo. Sinan kanmah pumpak nun ahcun Bawipa biatak nih a kan cawnpiak ve bantukin kan nun ding kha a biapi ngaingaimi a si. Cucu kan i fiang ahcun Khrihfabu khuakhan lairelnak zong ah zeitluk in dah rianṭuantu hna an tha a dam hnga? Hihi kan ruah awk ngaingai cu a si. Cucaah cun cu kha Father of Mary a ti, a ti le cang khan atu nai ahcun amah ca lawngte ah a ti ko na tein Bawipa nih cun Abram cu a ti cang cu Abraham tiah a vun thleng le cang khan nangmah cu fa tampi na ngei lai a ti. Miphun cu na fa hna cu miphun phun khat an chuak lai. Cucu ca cun nangmah cu phun khat i phun i pa zong na si lai. Thluachuah tampi an hmuh lai. Kha lai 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 a tam lei tu ah khan Bawipa nih a kalpi cang. A nun ai thleng cang. Cucaah cun nihin ni ah kan nunnak kan sining ka ti tikah nangmah nih na thei bik, keimah nih keimah ka nunning hi kai thei bik. Kan tuar ko lai. Hi tin kan ti tikah a fawi lo mu le nau hna, a fawi lo. Kan ruah ve mi, kan i tel ve mi, Pathian nih a kan pek tiah kan i ruah ve mi a can can lio cun Bible ca a rak i kalhmi tam tuk. Bible ca hi tlang khat te hi kei nih a kam a lam a kam kip ah tiah ka chimmi hi thaizing ah pastor lei hna nih an chim than tikah ai dang te ko men lai. Kei cu a lam kip in a lam kip in thancho khawhnak ding caah cun keimah nangmah kanmah sinak in kan chuah hmasa ding kha ina for kan i duhmi hna cu si. Cu hnu longlong ah cu lio cun bia a kam ṭhan lio ah khan miphun vialte i pa, zumtu vialte i pa, Israel miphun ca pa a ti lio ah khan Abraham nupi a ngei cang nain fa hrin cang maw? Hrin rih lo. Cu Bawipa nih nangmah le keimah zong hi Norway ram ah, hi Stabek ah, hi NCMC ah a kan khum lio ah, asiloah a kan umter lio ah, a kan phanter lio ah, member a kan siter lio ah hin kan hmu kho rih men lai lo. U le nau cu kan hmu kho rih lomi Pathian biakam a tling kho rih lomi fa kan ngei kho rih lo tikah hin kan buai ding a si lo. Cu Pathian bia tu khan kan i hngakchan ding kha si. Ka ti duhnak a zei paoh tampi nan tuak ko. NCCF nih kan in bochanmi hna chas nan si, nan lungre thei ko lai. A zei paoh nanmah cungah kan in hngakchanmi a si, Khrihfabu pawl. Chungah a nganmi panga kan ngei hna. Zei paoh nanmah sin deuhdeuh khan a si te lai. Cu tikah nan thluachuah atu lio hi cun a pekmi offer a tuahmi ah nan si ko lai nain Bawipa biakam a tling tik ahcun zeitluk dah lunglawmmi dah kan va si lai ka peh te lai. Cucaah cun nihin ni ah pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu Bawipa nih bia a kan kam asiloah biatak nih a kan chimmi ah khan cun a kan cawnpiakmi cun kan sinak in kan chuah hmasa longlong ah a lam kip in kan ṭhangcho kho lai. A lam kip in thluachuahnak kan hmu kho lai ti kha pakhatnak ah va chim ka duh. A pahnihnak ah vun kal ṭhan ka duhmi cu Luke a ngan panga a ngan pali hi a si. Hihi atu kum NCCF i kan tlangtar zong a si. Sinain hika zawn te ah hin cu panga in panga in 11 kha hi kan voi khat ka chim cang aho ai ah si kum hnih thong si cang rua ka ti ka philh ani thla tu ka philh i ka ngaithiam u. Nanmah zong cu ka chimmi zong cu pakhat man an thei ti lai ka zum lo. Ai luatmi pakhat man an um lo. Atu cu voi ah crop deuh cang model kan dawi deuh i video nen nan thla ke thazing nan ngai than comment. Cuka panga in 11 kong ka chim cang i ka nawl ti lai lo. Kan ka chim duhmi cu pakhat in pali ka si. Luke a ngan pakhat. A pang a panga me relnak pakhat in pali tiang. Cucu zei? Simon a si. Peter a si lo kha mu. Si, Simon tu a si. Keimah ka min hi Norway holh in Peter a si. Mirang holh in Peter ti si. Lai holh in Peter ti si. Cun ngaidam timi hi Mizo holh in cun a ṭha ngaingai. Ngaidam ti si. Zeidah si? Ngaithiam pakhat man ka ngaithiam kho lo. A pui taktak. Matu holh cun ngaidam timi cu khi vun ngaih Kawl holh hei hlan usilo tri ya de ti ka si. Zotung hal cun anmah awcaw in a vun chuak i ngeda ti si. Ka cu dam tein ti si. Kha ka tiang ka thari ngaithiam cun ngaihnak cun dam tein a thari mindat ka vun phan cu a tlang. Ngai dam timi kha si ti lo si ngai dam timi dam ti cu mi thathu tinak si. Ka cu a lo bak. Cucaah cun Peter in ka chim lai lo i Simon tun ka chim lai. Simon timi a chim duhnak cu zei? Bia ngai, nawl ngai kha chim duhnak a si. Ai dang ka mu hika zawn zongah Simon a si lio kan cun nawl ngaitu a si. Sinain Peter a si kan cun Peter cu zei? Lungpi. Fawi ti lo. Haron siangpahrang i lung a thinlung lung bantuk a hak bantuk a si sual lai. Cucu cu kei cu ka ti hlau lo. Vai ah khan Peter cu ka ti lu hlau. Peter. Peter a kan cun Peter zong in chim khawh a si caah Peter tun ka ti ko. Chim ka duhmi ka vun lak lai. Jesuh Khrih cu cu tikam ahcun a phanh tikah mi tampi nih an rak zulh. Mi tampi nih an rak zulh i cu mi tampi nih cu hlan zong ahcun tlang cungah cawnpiaknak a rak tuah cang. Cucu amah sinah cun an rak phan ṭhan. An rak phan ṭhan tikah cucu Peter sin sorry Simon sinah cun Jesuh Khrih Jesuh Khrih kha ti Rili kam ah khan a um. Peter kha cu rili kam ah khan a um ve i anih nih a tuahmi le Jesuh Khrih a rak phannak kha cu ai dang. Peter nih a rak tuahmi cu ngatlai hna nih cun zan khuadei sur an che i an sur chehmi ah khan nga pakhat hmanh an tlai lo i lungdong tein an sur kha an kholh lo. An su an su lio a si te. Cathiang nih kha hika zawn te ah Kan nunnak ah hin kanmah tein kan i tuah khomi pakhat hmanh a um lo timi hi kan i thei i kan lung a dong ko cang. Kanmah i kan fim kan thiamnak kan lok kan ti ve ko lo ma? Khi kun khi lok si ko lo ma? Kun kawl nih kun timi khi nga sur ka ka matu hol in ka chim hoi matu hol tun lok a si sur Kan sur nih khan nga a tlai kho ti lo. Kan i zuam sek len ko nain nga a tlaih khawh lo caan tampi. Kan ngeihmi, kan thiammi, kan expert a simi, kan rianṭuannak vialte zong ah khan a tlamtling khawh lomi a tampi. Kan i pawcawmnak mi, kan cawnmi, kan fim, kan thiamnak, kan tuah khawhnak, kan rianṭuannak zong in Norway ram ah chinchin cu kan piu kho rih. Norway ram ah ka timi cu a zeitik hmanh ah Norway ram ah pakhatnak ka si bal lo i pahnihnak peng ka si ko ve. Ka ram sisehlaw cu pakhatnak si kai zuam ve hnga ka timi hi a si. Rian phuah ding a um le ramdang mi hmasa phuah kan si. Rian khan ding a um le interview panga kan vui ramdang mi kan i tel ahcun Norway mi khan hmasa si. Zakhat ah zakhat ka ti lo nain zakhat ah sawm bak lo. Kan sining ka ka chim duhnak mu, kan dirhmun kha ka chim duhnak. Kan thiam ve ko rua te kan timi zeihmanh ai hman khawh ti lo. Ngatlaitu hna nih tanga te an sinah ngatlaitu an sinah expert nak belte mawl a pho cikcek. Nangmah le keimah nunnak zong Khrihfa kan sinak ah hin thaizing ah hi bantuk kan nunnak ah thla kan i cam sek len mi cun le Bawipa sin tette kan khan mi vialte mawl kan phonak can ah phan te lai u le nau hna. Kan phannak can zong a tampi ko lai. Abraham kha Pathian nih bia a rak kam lio ah asiloah a rak auh lio ah khan bia a kammi vialte pakhat hmanh a tling rih lo kha kum 100 tiang kum 90 hlei tiang a tling rih lo. Peter zong kha nga tlai a si ko nain nga a tlai rih lo kha sorry nga a tlai ti lo kha a lung a dong cang amah lei in a sung a khan cang lio ah Jesuh Khrih a phanh a si. Kha Jesuh Khrih cu rilikam ahcun a dir i Peter kha a ti a rian tam lio si ka mu a sur kha a suk lio si. Peter na lawng ka hlan. Lawng nih chim duhnak a kan cawnpiakmi cu aho nangmah le keimah kan pum taksa hi Kawl holh hei hlan si lo zati pakati a tet ta. Vawlei le kan nunnak he chim la cu chungah Jesuh nih cit a duh i a kan auh pengnak he si. Bawipa mi thangthat si ko seh. Kan i theih a hau. Nangmah le keimah lawng chungah Jesuh Khrih aa cit longlong ah zeipaoh a si kho lai. A lam kip in kan thancho kho lai. Jesuh Khrih ai cit lo paohpaoh ah zeitik hmanh ah ai hlei lai lo. Nihin ah Bawipa kan thangṭhat ko lai. Thaizing ah ngaidam kan si thiamthiam ko lai. Mithathu kan si thiamthiam ko lai. A fiang. A lam kip in na thancho ding kha lam khat lawng ten thancho ding Bawipa na kan duh piak mi si lo NCMC Khrihfabu na. Nan tlangtar a si ko nain hi cathiang a ngeitu cu Bawipa a si. Hi cathiang a kan petu Bawipa a si. Cucaah cun NCMC nih nan i thimmi nan i thim fuh nan i thim fuh lawng te si lo nan tlamtlingter ve ding kha biapi. Kan ri a bi tuk sual lai. Kan ruahmi a bi tuk sual lai. Kan vision a bi tuk sual lai. Kan cathiang nih nganpi in a kan auh i a sorry a kan on piak i kanmah nih kan bit ter ahcun ngaihchiat awk ngaingai si. Kha Peter cu a duh lo ka mu. Lawng cu ti chung a ummi si ko cu. Ti pawng ah khan a ummi si ko cu. Cu chung ah khan Jesuh Khrih ka kai a kai i a chim khawh ko. Sinain Jesuh Khrih a thil tuahmi hi ruat cikcek thuk deuh in ruah kan ruah cun Kawl holh hin ka thiam deuh ka ti cun kai palh sual hnga maw? Kawl holh in cun nen net sinsa sinching aumi jing thuk deuh in kan ruah cun a thuk ngaingai fiang khun khi a lo keimah ca. Kha lawng cu Peter nih cun a pek tak ko a sur cu a kal tak i Jesuh Khrih nih a chim bantukin a lawng te kha Jesuh Khrih a cung a kai ter i Cira tiri Jesuh Khrih nih a lawng a pek lawng te si lo a chung lei deuh ah hei nam ti kha mu a chung lei deuh hei nam ti ti chung bak kan dir hau. A leng ah dir kho lo, a leng ah dir ahcun amah ten a dir kho. Jesuh Khrih lo chung a dir i Pathian bia phuan, amah Pathian bia ka phuan, a pa Pathian bia phuan a duh. Sinain cu Peter cu Jesuh Khrih nih a zei ca in a zei ca dah cu a lawng te cu thawnter a timh hnga? Na ruat bal maw u le nau na? Hi ca te na rel te na ruat bal maw? Kei cu ka rel ka rel deuhdeuh, ka ruat deuhdeuh, thla ka vun cam deuhdeuh, thlarau nih a vun ka fianter ngai mi cu ka nunnak ah. Keimah kha khatalei ah kan chim ka vun peh ṭhan te lai khatalei kan vun chim lai. Jesuh Khrih nih Peter kha lawng kha hei ṭhawn sehlaw hei ṭhawn hlah sehlaw Peter a zulh a hau hnga lo. A dir khawhmi si ko. A dir dingmi si ko. Sinain lawng a ngeitu pa Peter kha rak ka zul seh ti a duh caah khan a lawng a then a thawntermi ka si. Atu a lawng cu a leng um sehlaw Peter nih zeidah tuah lai? A lian a lim rih lomi a sur kha a sur rih ko lai. A si ko lo me? Sinain Peter kha Jesuh Khrih nih a lawnglawng te kha hman loin amah hrimhrim nih ka zulh seh ti a duh caah a lawng kha ti ti rili lei khan a thawnternak kha si. Ulunau hna, cucu zeidah kan cawnpiak te kan ti cun nangmah le keimah kan nunnak hi nangmah le keimah kan tuah khawhmi, kan chim khawhmi, kan pek khawhmi, kan kan co lai. Cun a pathumnak ah kan ṭhanchonak ding caah cun nangmah na sinah khan na kaltak lawng te si loin an in auhtu nangmah le keimah sualnak in a kan tlanhtu Jesuh Khrih hnu kha kan zulh a hau. Cucu thil pahnih tonnak a can a vun ruan deuh cang caah ka vun chim te lo. Cu pathum te tu kha pakhat pakhatnak ah na suah a hau, pahnihnak ah tangdor nun na ngeih a hau, a pathumnak ah na suah a hau. Cu lawng lawng ah a lam kip in kan thangṭhat ko. Kan zapi ca Bawipa kan thluachuah pek ko seh. Amen. E kan fate in hi kha pungkhat kha 138 si ruang te ma kha kan sak ko lo kan nih rian tuan na tha ti ti in kan ti kha fate in ana ka chop te ko lo. Jesuh Khrih nih a kan cah takmi pahnih a um. Cu a kan cah takmi cu zungzal caah voikhat tuah ding lo. Zungzal in amah theihhngalhnak ding caah kan khat tuah zungzal ding. Zungzal in amah nih kan caah a tuahmi ding caah kan tuah lengmang tiah kan timi cu nihin ah hika hmun ah hman ding kan timi amah a thi le a sa ngeihchiatnak Jesuh kan cang lai a si. Amah belte cu anih cu a ngang kho ti lo. Amah hrimhrim nih a cathiang timi cu kei cu Pa ṭang chungah nanmah he kan ton ṭhan tiang hi ka hmang ti lai lo. Sihmanhsehlaw nanmah tu cu ka hmang zungzal tiah a kan cah ta. Cu ve bantukin nihin ah hika a salpa keimah nih Bawipa Jesuh Khrih i a thi le sa hmelchunhnak mitsur le chang hman dingah Jesuh Khrih cu ka khamtu a si i ka bawi a si tiah a zum i tipilnak a ingmi unau vialte hna hman dingah sawm hna. Hihi kan hman tikah ruahter chih ding hna cu Cathiang nih zeicahdah hihi man sunglawi ngai a chiah hnga? Asiloah zeicahdah Jesuh Khrih nih hihi a zultu hna sinah biatak in a cah hnga timi kan ruah a um. Nangmah le keimah kan nunnak zongah Jesuh Khrih cu ka Bawi a si i Jesuh Khrih cu ka khamhtu a si tiah kan ko. Hi Judah Iskariot bantukin Jesuh a cancan lio ah a rawitu tampi an um. Khrihfa a simi nih nihin ah Jesuh Khrih thi le sa zeirel loin phunphun in hihi cu belchunnak lawngte a si upama pe si ko cu ti sawhsawh men in a ruahmi tampi lak ah nihin ah nangmah le keimah siloah NCMC Khrihfabu i ummi Jesuh Khrih cu ka khamtu a si tiah a cohlangmi vialte si lo ding kha hika hmun pawl kan ti hna. Cu lawngte si lo nihin ah kannih nih cun hika in hmunkhat in kan hmang ti ko na tein nangmah le keimah bantukin Jesuh Khrih ka khamtu a si ko ve tiah a ti ruangah hremnak a tuarmi, thihnak a tongmi, chungkhar he ai thenmi tampi an um. Cu chungah nangmah le keimah hi mi thluachuah mi kan si kha philh lo ding sawm. Jesuh Khrih a fale kan sinak hi pangpar lam chung i a kalmi kan si lo. Zumnak in pumpak cungah siseh, zumnak ruangah hremnak in siseh, lungdonghnak ruangah siseh, a phunphun kan nunnak ah tampi a um. Hi hi Jesuh Khrih nih kan caah a tuarinnak ning hi zan zultu hna a pek lai ni ah khan Jerusalem a rak luh ah zeitin dah an au? Hosana, Hosana tiah an au ko nain a thaizing ahcun vailam ah, vailam ah tiah an au. Cu chungah nangmah le keimah kan tel lo dingah forh kan duh ko hna. Vailam cu keimah thihnak, Jesuh Khrih thisen cu ka sual luatnak, Jesuh Khrih a intuarnak, a nun peknak cu keimah ka damnak tiah a cohlantu pupak cu ka sinak ding ca Pathian nih a thar in thluachuah kan pek ko seh. Amen. Cucaah cun nihin ah Cathiang nih hitin a kan ti. Zeicahtiah kan pekmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an rawl zan ah khan chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si, keimah philhlonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha a lak i, hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak caah din u, a ti. Thlacamnak te an hman ve bantukin nini ah misun le changreu kan hmannak ding caah thla tawite kan cam ta hna lai. Bawipa na sinah kan rak phan. Na ke hram ah kan in fuh ṭhan. Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi amah i thi le sa hmelchunhnak kha na fale hman in kan i tim. Muk a si ko, mitsur a si ko. Sihmanhsehlaw na kan cawnpiaknak hi nih na kan chimpiak duhmi hi nunnak le thihnak kha a si. Cu nunnak le thihnak karlak ah nangmah Pathian nih rian na ṭuannak thihnak cu nangmah nih kan ca na kan teipiak i sualnak chungin a ummi sualnak chung a ummi kannih vialte sual lo le nangmah fale rocotu fa sinak ding caah taksa dam lonak chungin damnak ding caah na kan tuahpiaknak kha tlam na tlinternak kha ni ah thei zungzal tein na kan cah ta ko ti kan hman ti hna cang lai. A hmanmi na fale kan zapi caah aa thar in nun kan chim rih, kan cawnpiak rih ko. Na Fapa Jesuh Khrih min in kan thawk lai kan Pa Pathian. Amen. E atu cu voidang te bantukin changreu kha hmasa in a ra lai i cu changreu kan phawt lio ah khan kha pali le panga ti kan sa ti hna lai. Cun a zapi in a donghnak ah kan khawm ti hna lai timi tu kha kan philh piak hna law rak ei chung timi tete hi a um pah tawn i keimah ka vah ka chuahnak hin pakhat nih a rak ei chung a rak liam cang kan nih thla kan cam lai ti tikah an le an vai nawt than dingmi khi a lo tawn i cucaah cun hmunkhat tein a donghnak a camnak kan ka duh. Nunnak rawl ka pe tuah maw ka Bawipa. Changreu caah thla kan cam ta lai cik kan Changreu caah thla kan cam ta lai. Kan cam lai. Hallelujah kan Pathian na sa ei dinnak caan ṭha na kan pek i atu caan hi na biacah tami nangmah na sa ei ding ah phawt kan tim cang. Hi chungah na Thiang Thlarau ai tel na fal hna nun thar lam a kan hruaitu a si nakhnga a hmangtu kan za ka cungah na thil ti khawhnak cu hram ko seh tiah na fa Jesuh min in cungah chan thla kan cam kan Pathian. Amen. Nunnak rawl ka pe tuah maw? Nangmah lawng zungzal nunnak. Ka hriat ko mi um rih ma? Um ti lo ka se. Jesuh Khrih nih sangkhal a lak i hihi nannih caah kan pum ka pekmi a si tiah a ti. A khuaili hnuah a zultu hna kha a forh ve i a forh hna i cu thlacam dih hnuah hmunkhat tein bantukin thlacam bu tein kan zapi in kan hrawm hna lai. Kan thlacam cu hi kan van nih a kan hrawmter lai tiah Khrih min in zapi in hna sawm hna. Na Fapa Jesuh Khrih na kan pek i kanmah nih kan in hnga dingmi a pum in a kan inpiak i kanmah nih kan tuar hnga dingmi a kan tuarpiaknak theihṭhannak ah nangmah nih na khekhuaimi na pum na taksa kan tinco tikah hin Cui kan ca i na tuah cangmi na hmual cu tingcotu kan nunnak pakhat cio cungah a lang in a thar in lang ṭhan ko seh thla kan cam. Hmelchunhnak ca a si i nangmah kan philhnak hnga lo ding ca a si bantuk tein Bawipa hi caan thengte ah na taksa kan eimi nih hin nangmah a thar in kan in tuah ṭhan i in theih ṭhannak hnga ding ca zongah thluachuahnak kan pek piak ko. Lawmhnak hi Jesuh in thla kan cam kan ko Pathian. Amen. Jesuh Khrih i a sa hmelchunhnak thlareu nganmi kha ti cu Pathian nih kan pe hna seh. Zanlei khan Jesuh Khrih hrai kha a lak i hihi nannih caah ka ṭhekmi ka thisen hmelchunhnak a si i biakam thar ka fehternak a si. Cucaah cun keimah philhlonak ah keimah he kan ton hna lo tiang kan hman zungzal tiah thlacam buin dih hnu ah a phawt hna i hmunkhat i an i hrawm ve bantukin Jesuh caah. Pastor John nih thla kan cam. Maw Bawipa, kannih kan sual lio ah a sual lo timi biaceihnak tangah kan nunnak hnga ding caah siseh, hi vawlei kan nunnak, kan pumsa, kan thinlung, kan ruahnak a thiang lo lio ah Bawipa nangmah a thiangmi kan si khawhnak hnga ding caah na thlenmi thisen kan hman tikah Maw Bawipa, a fel lomi hna nih fel deuhnak le a thiang lomi hna nih thian deuhnak nun ah kan hlanter na thisen a si khawh nakhnga nihin kan hman sinah nangmah nih thiang thlarau ṭhawnnak rak kan pe law nangmah muisam a keng deuhmi rak kan siter a kan siter chintu na thisen ah nang nih thlurum kan chuahpiak ko din sinah thla kan cam. Na kan pekmi thisen kan nunnak kan sin vialte na kut thiang kan in chan na fapa Khrih sung sung law thla kan cam Pathian. Phan 133. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu. Ka Cun Jesuh Khrih nih thaikha lak i hihi nannih caah ka ti ka pekmi a si, ka kam thar ka pekmi a si. Cucaah cun teinak lonak ah ram hmang in tiah thlacamnak kan hman ti bantukin hmunkha ten kan zapi thlacam kan a si. A thiang, a thiang, a thiang tiah vanmi nih an thangṭhat i lei minung hna misual hna caah amah thisen theng tein a Pa hmaiah sual fahnak a tuar i Bawipa na sinah kan bawm i kan rat. Na kan cah ta ve bantukin nihin na fale nih kan hmang cang. Kan hman ko bu ah Bawipa nifatin te kan sual lengmang. Nifatin te kan sualnak zong cu nangmah Pathian nih zaangfah na kan ruatter i nihin ni ah zungzal in zungzal ca fa siter. Fa dirhmun ah thluachuah na ka pek i rosung na kan pek seh. Mi nih na fale nih kan hman hika hmun in kan chuah tikah nangmah caah a nun i kan nung i nangmah caah ai pe khomi nangmah i na biathiang na biatak a chim a rel khomi tette a khan khomi na fale pumpak cu hi na thisen hmelchunhnak mitsur a cungah nang Pathian na fale tiah na Fapa Jesuh Khrih min law tiang kan Kan khol ti lai lo ya. Kan khol ti lai lo i hinah danau hna. Sui le changreu cu kan hmang cang hna. Cathiang nih a timi cu nihin ah mitsur le changreu a hmantu nan zapi cu Jesuh Khrih i a thawhṭhannak thawngṭha bia a chimtu an si tiah a ti. Kan hman i hika a dihmi mitsur le changreu sisehlaw a man a ngei lai lo. Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu hi kan hmannak hi amah i thawhṭhannak thawngṭha bia chim a kan duhmi a si. Cucaah cun inn ah zei ruang na cu thawngṭha bia cu chimter a kan duh? Jesuh Khrih hi a thi misual ngaithiamnak LCMC Khrihfabu ah tampi a cang rih. Jesuh Khrih hi a pum taksa melchunhnak changreu tampi a cang rih. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a timi cu kha misual le changreu a hmanmi nannih vialte keimah i thawhṭhannak thawngṭha bia a phawtu na si tiah a kan fialmi a si. NCMC ah Jesuh Khrih i thi le sa hmannak in mitsur le changreu Cucaah cun mi nih a hmantu vialte Pathian thawngṭha bia a phawtu kan si. Cu Pathian thawngṭha bia kan chimnak ah Pathian amah nih thluachuahnak in pe hna sehlaw, ralṭhatnak in pe hna sehlaw, thlarau fimnak in pe hna sehlaw, thlarau damnak, taksa damnak in pe hna sehlaw, Bawipa i a saduhthahnak NCMC ah Jesuh Khrih thi le sa mi vialte nih an hman khawh nak ding caah a phuangtu pumpak cio nan si ding caah Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu kan donghnak he kan phan lai i hla kan kan sa le kan zapi kan biaknak keimah thluachuah peknak a cang ko lai. Za za 34. Jesuh keimah a ka dawt caah. ti ding le amah Pathian sinah kan duh kan herhmi hal ti ding le amah Pathian thangṭhat ding ah siseh. Cu lawng te si lo, amah Jesuh Khrih nih a kan cah takmi a thi le sa hmelchunhnak mitsur le changreu hrawm ti dingah a chuakmi kan nih vialte ngakchia bik in upa bik cungah siseh. A ruang phunphun ruangah hika hmun i a phan kho lomi kan unau vialte cungah kannih vialte a kan dawt tuk i a ngeihchun a fapa kan pektu Pathian i dawtnak amah nunnak theng te le a thisen theng tein kan sual ngaithiamnak a tuahtu Jesuh Khrih velngeihnak le zaangfahnak nifatin te kan nunnak ah amah Pathian he naihniam tein kan nun khawhnak ding a biathli kan theih khawhnak ding caah kan cawnpiaktu le a kan hawikomtu le lam a kan hruaitu Thiang Thlarau i hawikomhnak cu kannih cungah nihin zungzal zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen.